No, cuando dices que Pokémon Go seguro se imagina y la atropella. Mierda, Patricio esta es un Pokémon. ¿Quién es mi Pokémon favorito? Mortal Kombat, igual yo. Si Mostaza no gana la liga, ahí está. Si Mostaza. Si preguntan quién vergas es Mostaza, es Scarcho. Soy súper fan de Pokémon, así cuál es tu juego favorito. Soy jugar de Pokémon Go. Le toca un Mewtwo Shiny, gastó la Master Ball con un Rattata. Qué bonito. Pero mira cómo te dan un nuncio rufián. Denunciada por dos, denunciada por tres, denunciada por cuatro, denunciada por puto. Cuando alguien sabe Pokémon, son mis Pokémon preparados para los problemas y pues más vale que bueno, Brave. Si no saben, Brave es el único ataque que hace Talonflame de Ash Capsule. Brave. Porque todos los modernos hoy en día se parecen a Pichot. Este man Rattata. Ese es mi Pokémon. Y después ayudando a la vieja Pokémon y se la está cobrando. ¿Quién es eso? No sé. Yo. Cuando te dicen no te vamos a calmarnos. Mierda, este lado. Mar, no quiero asustarte, pero mi celular se cayó en un himno está en la casa. Típico himno violador. Mamá, compré un reloj que marca la hora. Hijo, yo compré un cinturón que marca tus nalgas. No, mamá, con el cinturón no. Mamá, ¿crees que soy fea? Preguntarle a tu novia. O al novio, exacto. Yo esto. Vale la pena gastar tu dinero en cómics y películas, pero ha valido cara malísimo. Amiguito, cuando meten trampas rocas pero las sacas con giro rápido o se espera que bien, que todo está bien. Cuando vas a luchar pero hay trampas rocas. Cuando meten trampas rocas y yo quiero un héroe. Te la poco creíste, güey. Usa Brave y mátame, tío. Yo tengo Talonflame con acrobata Brave. Nombre Brave, tipo Brave. O T Brave. Brave, Greg o Brave. Naturaleza Brave. Ataques Brave. Brave. Menciona un movimiento tipo volador que no sea Brave. Paso. Wow, la chingada evolucionó. Hola chamaco. Vengo a ayudar en la liga y eso. ¿Qué movimientos tienes? No preguntes, tú solo le damos el ruido. Acábala con las llamas de ahora. Y si me dejo Dragon Baby primero, con las llamas es suficiente. Y 2 baby. ¿Tu país es seguro? Pues robaron a la policía. Cuando te dice que sacó las esposas, eso está muy bueno. ¿Qué es un chico? Cuando te dicen puto, te dicen a todos. Cuando entre shampoo, jabón y tu y tienes que abrirlo para echarle agua y te está ardiendo.
Le tienes que dar lince+10. Cuando estudias medicina, pero las enfermedades se curan con laxante. Y aquí, pero cuando vas al safari solo para aprender a los Pokémon, o sea, solo para debilitarlos. Se va con Serena. Yes. Miren, este pues cantos. Tal vez se levantará a reflexionar si no le das like. Cuando le dices a un fan de Pokémon, ¿qué es eso? Cariños. Ahora sí, ves que iba por esto. Si eres de lucha, tengo tabla. Si eres tipo agua, hay tabla. Si eres de esos nuevos tipos de agua, hay tabla. Si eres que seas una tabla para. Cuando dicen que te ponen texto lista, aparece el botón paz para tus skills. Pichoto, ¿vieron? Un pichoto. Ulala, señor francés. Sí, cómo no. Como de pichoto. O sea, de pichón. Es para ver. Cuando quieres copiar el examen. Ya, güey, pero el profesor se ha movido de tu asiento. Cuando peleas en la final de una liga es increíble, pero no se me. Hola, me gustaría cambiar estos legendarios por algo bueno. Te puedes con cada TP y me talleres gana. Espérate. Twitter evoluciona a artículo. Lucho, ayúdame. Que me atrapa. Más de 203, 190, 186. Ver un Pokémon libre no se compara. A verlo no libro, sí. O sea, ¿qué te refieres? El estar junto con un Pokémon cada momento y la sensación de ganar batalla juntos o de perderlas como tocas, ¿no? Y bueno, acabamos el video con el Turn Down.